Pemirsa, sulitnya mendapatkan gas 3 kilogram beberapa waktu nang lalu maulah haraganya sempat melebihi haraga eceran tertinggi. Namun wayah ini gas melon tersebut sudah mulai mudah didapat di beberapa pangkalan di Banjarmasin. Warga dari beberapa RT pun mengantri untuk mendapatkan gas melon ini dengan haraga sesuai eceran tertinggi, yaitu Rp17.500 satabungnya. Sulitnya mendapatkan gas 3 kilogram beberapa waktu nang lalu maulah haraganya sempat melebihi haraga eceran tertinggi. Namun wayah ini, gas melon tersebut sudah mulai mudah didapat di beberapa pangkalan di Banjarmasin. Nang kaya di pangkalan gas 3 kilogram Haji Suwito di Jalan Sutoyo S, Gang Purnawirawan, Banjarmasin Barat. Warga dari beberapa RT pun mengantri untuk mendapatkan gas melon ini dengan haraga sesuai eceran tertinggi, yaitu Rp17.500 setabungnya. Agar mudah dalam melakukan pelayanan, pemilik pangkalan pun meminta warga untuk antri per enam urang. Pemilik pangkalan Haji Suwito wayah ditakuni Prima TV kamarian Jumat 11 September 2020 mamadahakan, bila gas LPG datang ke pangkalan, maka warga pun langsung berduyun-duyun antri. Sedangkan warga nang dilayani harus bisa memperlihatkan kartu khusus nang telah dikeluarkan pemerintah Kota Banjarmasin. Haji Suwito menegaskan tabung gas LPG nang datang seminggu sekali sebanyak 300 buah nang diperuntukkan bagi delapan RT. Setiap LPG datang, antriannya memang sekian banyak ya, karena sesuai dengan apa, kartu, kami melayani sesuai dengan kartu. Jadi warga masyarakat yang kita layani yang utama adalah yang memakai kartu. Namun kalau nanti yang memakai kartu sudah katakanlah ada sisa sedikit, kita bagikan yang tidak punya kartu. Itu sementara. Berapa jumlahnya semuanya, Pak? Kalau yang punya kartu 275. Berapa RT, Pak? Itu delapan RT. Delapan RT. Harganya berapa? Harganya 17,5. Kalau yang tadi yang sudah tidak terlayak, sudah habis tadi, yang datang tidak pakai kartu, berapa yang dijual? Yang maksudnya yang Yang tidak pakai kartu, yang dijualnya berapa nanti? Ya. Kalau yang nggak pakai kartu berapa dijual? Kita jual ya karena ya ada beda sedikit, 20.000. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin M Yamin menyatakan bila kuota wan haraga nang dibagikan di pangkalan ini sesuai dengan HET, namun beberapa waktu nang lalu ada warga nang mengeluhkan bila haraga gas LPG sempat melebihi haraga eceran tertinggi. Permasalahan ini nantinya, ujar politisi Partai Gerindra ini, akan dipertanyakan dengan instansi terkait. Beberapa waktu juga kita menerima keluhan dari masyarakat bahwa gas itu sampai melonjak menjadi harga 14.500 sampai 40.000. Apakah ini ada oknum yang bermain, khususnya daripada pihak pengadaan ataupun daripada pihak agen? Jadi ini kita akan mencoba nanti berdiskusi dengan pemerintah kota dan juga dari pihak penegak aturan, jangan sampai penyalahgunaan dalam apa, gas 3 kilo lah ya, gas LPG ini kan untuk memang khusus subsidi untuk masyarakat kecil. Nah, itu jadi kita akan coba disempurnakan lagi, dan yang pastinya pengadaan ini kan juga dari pusat, ini memang perlu juga kita sampaikan aspirasi ini ke DPR RI lah untuk bisa mencukupi pengadaan gas LPG khususnya di Kota Banjarmasin. Salah seorang warga, Ramlah, menyatakan bila gas 3 kilogram ini terkadang habis terpakai dalam 15 hari. Walaupun masih ada sisa, Ramlah pun mengaku tetap ikut antri mengambil gas LPG untuk persediaan. Seberapa hari hanyar habis? Ini ke 15 hari. 15 hari lah? Iya. Oh, nah ini kan seberapa kali, sebulan berapa kali ini pembagian ini? Siapa di pian gambar? Seminggu sekali lah? Oh, iya. Jadi kalau pian 15 hari itu berarti sebulan dua kali aja pian maambil lah? Bisa jua maambil tarus. Hah? Bisa jua maambil. Nggih, ai maka tabungnya sebuting aja bisi. Dua. Oh, pian dua bisi tabung. Oh, berarti Kadang bamasuk tarus. Oh. Sedikit habis. Oh, nggih. Nah, iya. Jadi setiap kali pangkalan anu pian tetap datang aja maambil lah. Terus. Oh. Sementara itu, kartu khusus ini hanya memberikan hak istimewa berupa prioritas kepada warga kurang mampu untuk mendapatkan gas LPG 3 kilogram dengan mudah wan sesuai haraga nang telah ditetapkan oleh Pertamina.